mo homo hoa kātaki. Ke mou meʻa mai ki muʻa ni, Tōmasi, kae ʻumaʻā foki homo hoa. ʻOku kole ki he Pīsope ʻa Lātei, Pīsope Moli, pea mo ʻene hoa, Kelela, kātaki, pea mou meʻa mai ki muʻa, mei ke tolu ki muʻa. Fakalelei ni, ʻa e fona na toko ua pē. Fakamaha ʻa e foha ni te ina ʻi heni. ʻE u kole ange ki Kisina, kātaki, ke haʻu muʻa ʻo fakafofongaʻi ho tangataʻeiki, ko e fakaʻamu pē ia he tamai ko ē. Ke meʻa mai ki muʻa. Ke pile muʻa. Ko e foki mai kau mei Hawaiʻi. Naʻa ku fakafofongaʻi mai ko e keni ka Tiala, ke kātaki. ʻO fakafofongaʻi mai e kau ʻaʻahi ko eni Hawaiʻi ke haʻu ke tēpile ʻi muʻa. Ko e fakaʻosi, ko e kau ʻaʻahi mai pea mei Nuʻusila, ʻoku, ko e kole atu kia Lose, ko e hoa eni, ʻa e foha taha ʻa e tehina ʻo Lakei. ʻOku ne, ko Lose, kole ke meʻa mai mo ia ke tēpile muʻa. Te ka ʻai ke ne hoa, ʻalu ʻo puna ia he vai tuʻa mo ia. Ko ia Lose, kātaki fakamolemole, ke ke meʻa mai mo koe ki muʻa. ʻE fakamālō ko eni te tau tuku ki he, te kole ange, ʻoku ʻi ai ha kau fakafeohi mai ʻa e tangataʻeiki mei he birthday. Ko e ongo mokopuna lahi. Sama foki ʻoku na fakatau hingoa mo e foha ʻe taha ʻo fakatau hingoa kia Lakei. Ko e ongo foha ko eni te na hanga ʻo fakafeʻao mai ʻa e tangataʻeiki birthday. Ka kimuʻa ke nau hū mai, ʻoku ou kole atu fakamolemole ke mou kiʻi meʻa pē ki ʻolunga. Kae fakafeʻao mai ʻe Maikolo Nafitalai, kae ʻumaʻā foki ʻa Lakei Leka, tangataʻeiki birthday ʻa Lakei Nafitalai Neiufi. Mālō. Kāinga ʻofeina, ʻoku tāpuaki maʻa kitautolu ʻa e faingamālie ʻoku lava ke tau maʻu ke tau ʻi heni fakataha ʻi he efiafi ni. Ko e ui pē ko ha tamai, ko ha kui, ko ha tokoua, ko ha ʻaho, ʻa e tamai ko Lakei Nafitalai Neiufi, ʻoku tau ʻuhinga ʻoku tau ʻi heni ai ʻi he efiafi ni. Ka kimuʻa, ʻoku tau tomuʻa tuku ʻa e fakamālō ki he Tamai Hēvani ko e tāpuaki kuo lava ke ne fakakoloa, fakaʻinasi ʻaki kitautolu, ʻo lava ke tau aʻusia mai ʻa e efiafi fakaofo ko eni. ʻOatu ha fakatapu makehe ki he fahu, Sita, mo ʻene lau ko e fakaʻofoʻofa pē ʻa Sita, kapau naʻe ko Tōmasi, mo ʻene lau ko e kau pālangi. Stop it. Ko ʻatu fakatapu maʻu kehe maʻa e houʻeiki he ʻaho, Toloafa, Tomanoa. ʻOatu fakatapu maʻu kehe ki he pīsope, kae ʻumaʻā foki ʻa e kau pīsope, kau faifekau, kae ʻumaʻā foki ʻa Haʻa Lotu, ʻoku tau ʻi heni fakataha mo kitautolu. ʻOatu fakatapu maʻu kehe ki he ngaahi tamai, ngaahi faʻē, kimoutolu ngaahi fānau, kae ʻumaʻā foki ʻa moutolu kotoa pē, naʻa lava ke mou lava mai ki he efiafi naʻa lava ke ʻoatu. Te tau kamata, pea ʻikai foki ʻe maha ni. Pea te tamai te tau kamata pē ha tau fua lotu. Pea te tau tuku ange pē ki he Tangataʻeiki pīsope, Pīsope Moli, ke ne kātaki fakamolemole ʻo fakaava ʻetau polokalama ʻa tau lotu mo tāpuakiʻi e tangataʻeiki birthday. Pea ka ʻosi leva pea toki hoko atu. Ko ʻemau Tamai ʻoku ʻi hēvani, ke tapu hā ho huafa, ke hoko mai hoʻo pule ki māmani ʻo hangē ko ia ʻoku fai ʻi he langi na. Ko kimautolu eni ko hoʻo fānau ʻoku mau ʻi he feituʻu ko eni. Ko e ʻuhinga ko Lakei Nafitalai Neiufi, ʻoku hokosia ʻa hono ʻaho fāʻeleʻi he ʻaho ni. ʻOku mau tuku ai ha fakafetaʻi mo ha fakamālō ki he ʻAfiona, ko e tauhi pea mo e ʻofa kuo ke fai ki he tamai ko eni, ʻo lava ke ne aʻusia ai ʻa e ʻaho mahuʻinga ko eni. ʻOku mau fakamālō kiate koe, ko e vaʻa hala naʻa ne foua mai ai. ʻOku mau ʻiloʻi ʻoku ʻikai ko ha meʻa faingofua ʻa ʻene aʻusia e ʻaho ko eni, ka naʻe taʻeʻoua e ʻAfiona. ʻOku mau fakamālō kiate koe, ko e ngaahi faingamālie kotoa pē, tautefito ki he fānau pea mo e fāmili naʻa nau hanga ʻo teuteu e ʻaho ko eni, ko e ʻuhinga ko e mahuʻinga kiate kinautolu ʻa e tōʻonga e tamai ko eni. ʻOku mau tangi mo kole ki he ʻAfiona ke ke fai tāpuekina ia, ke tuku muʻa ke ne manatua e ʻaho ko eni, kae tautautefito ki he fānau mo e fanga mokopuna, ke nau manatu maʻu pē ki he tamai pea mo e kui ko eni. Tamai Hēvani, ʻoku mau tangi mo kole ki he ʻAfiona, ko e ʻuhinga ko e ngaahi polokalama ʻoku teuteu ʻe he fāmili he ʻaho ko eni, tuku muʻa ke fakahoko ia pea lava ke mau fiefia ai, kae tautautefito ki he tokotaha ʻoku ʻoʻona e ʻaho ko eni. Tamai Hēvani, ʻoku mau tangi mo kole ki he ʻAfiona ke ke fai tāpuekina kimautolu, ke lava ke mau maʻu e laumālie ʻo e fiefia ʻo e feohiʻanga te mau fakahoko he ʻaho ko eni. ʻOku mau kole fakamolemole ki he ʻAfiona ko ʻemau ngaahi tōnounou ʻoku hā fakaʻaho meiate kimautolu. ʻIlonga ngaahi tāpuaki mo e ngaahi monūʻia ʻoku teʻeki aʻusia e loto vaivai ni, ke fakaʻuloto e ʻAfiona, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Mālō Pīsope Moli. Ko e faingamālie ko eni, mahalo ʻoku mou fakatokangaʻi pē, ko e meimei ko e polokalama ko eni naʻe hanga ʻe he fanga niece mo e nephew ʻo organize e polokalama ko eni. Ko e kimuʻa pea u tuku ange e taimi ki he folau mei Tonga ke ne fakahoko ha lea fakafeʻiloaki. Naʻe mahino mai kia au, talamai ʻene efiafi ke u haʻu ʻo tataki e polokalama. Fie hono fakakaukau pe ko e hā e meʻa te u haʻu ʻo lea ʻaki. ʻAlu ngāue ʻanenai, tuku pē ngāue. Toe kolosi hifo kia Lakei. Lakei, ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku ke fiemaʻu ke u lea ʻaki? ʻOku ʻi ai ha meʻa ʻoku ke fiemaʻu ke u vahevahe ʻi ho ʻao? ʻOku ou tui te u ʻoatu ai pē mahalo ha kiʻi miniti ʻe 5 hisitōlia nounou ʻa Lakei pea toki tuku ange e lea fakafeʻiloaki mei Tonga. Naʻe tupu hake e tamai ko eni ʻi ha, ʻosi maʻu pē pepa naʻa ku loi. Tupu hake e tamai ko eni ʻi ha tamai ko Sosaia Neiufi, kae ʻumaʻā foki hono faʻē ko ʻAlisi Malaefoʻou ʻo Matahau. Ka ko Sosaia mei Vātuʻu. Kapau te mou siosio holo he fānau ʻa Lakei, mata ko ē ʻa Nialahi ko e fuʻu Matahau ia. Pea naʻe tupu hake e tangataʻeiki ko eni ha fānau ʻe toko hiva. Naʻe mālōlō ai ha toko tolu, mālō he puke. Ka naʻe toe ai ʻa e taha, ʻene tuofefine ʻe taha naʻe mali ki Nukunuku, ko Lasa, naʻe mali ai pea mo Nepote Mapa. Pea naʻe ʻi ai e tuofefine ʻe taha naʻe mali ki Kolovai, ko Kalo, pea mo e motuʻa ko Veniua Loseli. Naʻe ʻi ai mo e tuofefine ʻe taha naʻe ʻi ʻAmelika ko Mele ʻOnevai. ʻA ia ko e foʻi toko tolu ē naʻe kei moʻui, fakataha mo Lakei, ko hono tehina ko Manu, Samisoni Manu Neiufi. ʻOku ou tui ko e tamai ko eni, ʻe mau ʻiloʻi, naʻe vāofi ʻaupito mo ʻene tehina kae ʻumaʻā ʻene fanga tuofefine. Naʻa nau tupu hake ʻenau faʻē ʻi Mataʻahau, ʻo mālōlō ʻenau faʻē, ʻo feinga ʻa e tamai ʻa Siosaia ke nau nofo ʻi Mataʻahau, pea iku pē ʻo nau toe hiki ʻo nofo ki Vātuʻu. Ka ko e faʻē ko eni ʻo Lakei, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha tangata ʻia nautolu. Ko e fānau fefine kotoa pē. Pea naʻe foaki e ngaahi ʻuta, mo e ngaahi ʻapi kolo, maʻa e foha lahi ko Samisoni Manu Neiufi. ʻI he fuʻu feʻofoʻofani ko e anga ʻenau nofo, naʻe foaki ai ʻe Samisoni Manu Neiufi e ʻapi kolo, ʻapi ʻuta, maʻa Lakei kae ʻumaʻā ʻene fanga tuofefine. Pehē ange mai, taimi lahi, tau nofo pea tau sio ʻa e faʻahinga feʻofoʻofani naʻe lava ke nau maʻu, ke tau kei maʻu ia ʻi he lolotonga ni. Ko e ʻa Lakei naʻa ne maʻu hoa ki Vātuʻu pē, kia Pisila Militoni. ʻOku ʻi ai e toko ono ko eni, ʻoku mau toko ono. Mau fakatokangaʻi mai pē ko e kau sote lanu mata ko eni mo e teunga lanu mata ko eni. Ko e fānau ia ʻa Lakei mo hono ngaahi hoa. Pea ko tuai. Te mou kiʻi tuʻu ki ʻolunga kae sio mai e kakai. Kole kia ʻEtu. Ko e tama eni naʻe ʻai mai mei Tonga ke kiʻi meʻa mai ki muʻa ke sio atu e kakai, ʻoua te ke toe ʻi mui, meʻa mai ki muʻa. Ko ʻEtu. Pea hoko kia ʻAna, Maleʻotuai. Pea Nia. Fē ho hoa Nia? ʻO, ʻio. Pea Nolo. ʻA hoa mo fē Tina. Ko e tama lahi nei ʻoku ʻikai ke lava mai he ʻaho ni. Pea ko au siʻisiʻi, ko mau hoa ki Kolovai. Kole ki he hoa Petu kātaki ʻo meʻa ki ʻolunga. Save the best for last. Ko ia pea mālō ko mou fakatokangaʻi mai ko e fanga kiʻi teunga hina, sote hina holo ko eni, ko e mokopuna ʻuluaki ia. Ko mou muʻa, mou ʻunu mai ki muʻa ki he fanga mokopuna ʻuluaki ke sio atu e, ʻa ia ko e fanga mokopuna ʻuluaki, ʻoku nau tokolahi heni pea ko e ʻi ai mo e fanga kiʻi sote hinehina koula, ko e fanga kiʻi mokopuna ua ia ʻa Lakei. Ko Lea Mālō, ko e tui ko taimi lahi, ʻoku ʻe mau tupu hake, naʻe hanga pē he tamai ko eni ʻo fakamahinoʻi mai kia mautolu, ʻi he taimi naʻe puke ai ʻemau faʻē, ha taʻu lahi. Naʻe hanga he tamai ko eni ʻo fakahā mai kia mautolu ʻa e anga e founga ʻa e nofo mali ʻete tauhi ʻete hoa. Hanga he tamai ko eni ʻoku lava ke mau ako ha meʻa lahi mei ai. Neongo e hā ʻemau ngaahi tōnounou fakahoko, ka ʻoku mau laukau ʻaki, pea ʻoku mau salute ki he tamai ko eni, ko e ngaahi ngāue naʻe lava ke ne fakahoko. Lakei, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa te mau fiefia ai he moʻui ni ʻe fānau ka ʻoku mau sio ʻoku lava ke malimali ho fofonga. ʻOku ou tui ko e kiʻi hisitōlia nounou pē ia ki he tamai ko eni, he ʻoku afe mai ʻanenai ʻo hangē pē te ʻi ai ha meʻa ke ne fiemaʻu ke u lea ʻaki. Pea fakamālō koeʻuhi ko hoʻomou lava mai he ʻaho ni. Pea ʻi he taimi ko eni te u tuku ange ki ki he tama mei Tonga, kia ʻEtuate, ke ne fakahoko ha lea fakafeʻiloaki maʻa kitautolu. ʻOsi e lea fakafeʻiloaki ʻo fai ʻe he masi ko eni. Kāinga, fakamālō atu kuo mou lava mai, fakamālō ki he houʻeiki, siʻi tuku hono taimi kae meʻa mai. Kae ʻumaʻā kimoutolu kotoa pē ʻoku ʻi heni he houa ni. Tuku pē ko e hounga ia. Maʻu he tamai ko eni ha taʻu lahi pehē ko e taʻu 85. Maʻu kei mātā hono fofonga. Ko e talanoa pē ʻe ua. ʻI homau fanga ʻi Vaotuʻu, ʻi Kelemaka, ʻoku kei siʻi hake ʻene faʻa muimui ʻa Sālote ke ō ʻai pako ke ʻai lolo, pea mei tahi, pea mei he homau fanga. Te ne ʻosi e taki foʻi pako pea talamai ʻe he faʻē ko eni ke ʻai pē homau māsima ke ō mo ia ki Tonga, ke ō mo ia ki ʻapi. Pea na fakakaukau ko e māsima ko ē mei fē. Ko e fāfā ʻi tahi. Ko e taimi ʻoku pā ai e peau ʻi he tahi, pea ʻoku puhi leva he pupu ʻao māʻolunga. Pea ʻoku afu mai e peau ʻo tau ʻi he lau ʻe fā. Pea ʻi heʻene tau he lau ʻe fā, ʻoku hoko ai pē ko e māsima. ʻOku te hanga pē ʻo tō nima ʻo pai ʻaki e māsima pea mei he fā, ʻo tānaki ʻo foki mo ia, ke ngāueʻaki he kuki ʻa e ngaahi faʻē. Lakei, ʻoku mau kei afuhia ni. ʻA e fānau, mo e fanga mokopuna, ko e ngaahi lelei kotoa ʻoku fai maʻa kimautolu. ʻOku ou ʻilo pē naʻe faingataʻa e hala fononga he tupu masivesiva, ka naʻa ke kivoi, kivoi, ke ʻi ai ha ʻaho pehē ni. Ka pehē ke maʻu ha lea feʻunga ke fakafōtunga atu ʻaki ʻa ʻemau ongoʻi houngaʻia ʻi he meʻa kotoa pē ʻoku ke fai. Ko e konga eni e fakamatala atu kia Feleti, ko ʻena faʻē pea mei Matahau. Makatuʻunga ʻikai ke ʻi ai ha tangata naʻe foaki ʻapi kia Manu mo Lakei. Naʻe foaki kia Manu, he ko Manu ʻoku lahi. Pea neongo e tokolahi e fānau tangata ʻa Manu ka naʻe hanga ʻe Manu ʻo foaki ʻapi ke maʻu ʻe Lakei ʻapi ʻena faʻē. Kae tali ʻa Manu ia ke toki mālō ʻena tangataʻeiki kae toki maʻu e ʻapi ʻena tamai. Ko e faʻahinga feʻofoʻofani ʻoku fakalongataʻa ʻi he tupu fakafāmili. ʻOku mau houngaʻia ai ʻi he meʻa kotoa pē. Ko Manu foki ko hono hingoa, ʻoku ʻiloa pē faka-Manu he Manu Neiufi. Ka ko hono hingoa ko Samson Manu. Naʻe fakahingoa ia he faʻē ʻa Neiufi ki hono tuongaʻane ko Samson Manu. Ka ko Samson Manu ko ē naʻe ʻi ai pē ʻene fānau fefine. Pea ʻoku nau ʻi heni mo e fanga mokopuna. Fakamālō atu e manatu. He ko ʻAne pē naʻe lahi tupu ʻa Lakei mo Manu. Pea ko e toenga ko e fānau tangata kātoa, kau ai Samson Manu, ko e Haʻa Eke, Haʻa Puleiku. Naʻe kiʻi fuoloa e fahu mai ʻa e fānau ʻa ʻAne kotoa pē he mau fāmili Vaotuʻu. Ko e fāmili naʻe feʻofoʻofani. Ko e taha meʻa te u toe lea ki ai, fakamālō atu mo kātaki pē mo sio mai ki he siʻi kau tangutu ʻi muʻa ko ena. Ko e falangilangi e faʻē ʻa Lakei mei Matahau. Fakamālō atu. Naʻa ko hoʻomou manatu ki faʻitoka. ʻOku ʻi ai pē taha meʻa mahuʻinga ʻe Lakei. Naʻa mau sio mata pē ʻi hoʻo feilaulau neongo ʻetau tupu masivesiva ʻi ʻuta he laʻā mo e meʻa kotoa pē. Naʻe haʻu fakapaea e fonua ni ʻo laulauta Kae ʻoua kuo maʻu hoʻo meʻa ke haʻu e fāmili ʻo nofo ʻi ʻAositelēlia. Pea kuo lava ia. Ko e pusiaki pē ʻoku nofo ʻi Tonga pea ʻoku ou fiefia pē he nofo ai. Ko e ʻaho ni, ʻa pē fetei fakataha pē ʻa Laki mo hoku hoa. Ko e meʻa naʻe mālie. Ko e ʻofefine taha ʻi Siapani, mo e ngoua ʻoku ako ʻi BYU, naʻa na ʻalu ange ke mau birthday. Pea na pehē mai, ʻoku tonu ke nofo he birthday ʻa Mami. Ka naʻe hanga he faʻē ko eni ʻo talaange, ʻoku mou fie haʻu ʻo sio ki hoʻomou tamai? ʻIo mai kau tama fefine, nge talaange leva ʻe hoku hoa. Tatau pē ʻoku mou fie ō mai ʻo sio ki hoʻomou tamai, mo e fie ʻalu hoʻomou tamai ʻo sio ki heʻene tamai. Fakamālō ki he hoa ko hono maluʻi au. Ka naʻe ʻikai te u nofo au mahalo ʻi Vaotuʻu he ʻaho ni he birthday. Ka ʻoku ou ʻofa lahi kiate kimoutolu e siʻi ngaahi faʻē. Kapau ʻe ʻi ai ha meʻa te u polepole he tamai ko eni. Naʻa ne ʻofa ʻi heʻemau faʻē. Naʻa ne ʻofa ʻi heʻemau faʻē. He kapau ʻoku fai ha ngāue mahuʻinga taha kuo fai ʻe ha tamai. Kapau ʻe fehuʻi ki heʻetau fānau ko e hā honau loto, ko ʻenau tali, ʻofa ʻi heʻemau faʻē. Laki, mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito e tā sīpinga pea mo e ʻofa. ʻIkai te u lava ʻeku lea ko eni ʻo fakahā atu ʻeku houngaʻia mei he takele ʻo hoku loto. Koeʻuhi ko e tumutumu ʻo e meʻa kotoa pē kuo ke fai maʻa kimautolu, heʻikai ke mau lava fakatataua ia. ʻOfa atu siʻi ngaahi tamai kae ʻumaʻā siʻi ngaahi faʻē ʻo tuku homou taimi ke mou meʻa mai he ʻaho ni ke fakalāngilangiʻi e ʻaho e tamai ko eni. Manatuʻi siʻi ngaahi tamai kae ʻumaʻā siʻi ngaahi faʻē, mo kimoutolu kei tupu hake, ke mou houngaʻia ko e ngaahi mātuʻa lelei kuo mou tupu ai. Naʻe pehē ʻa e lea mālie ʻa ha takimuʻa ʻe taha, ʻoku ʻikai ha meʻa ʻe māsila ange he nifo ʻo e ngata huhu konā, ka ko ha fānau ʻoku ʻikai ke nau maʻu e loto houngaʻia. ʻOku ou houngaʻia ʻo aʻu ki he ʻaho te u mate ai, ko e ngaahi mātuʻa lelei naʻa tau tupu ai, mo ha ʻātakai ʻo e ngaahi fāmili fakaʻofoʻofa te ne ʻomai kitautolu ki he moʻui ko eni. Kae ʻumaʻā e feilaulau kuo fai ʻe he ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ʻoku tau maʻu e faingamālie ke tau ʻamanaki lelei ki ha taimi ʻe hili e moʻui ko eni. Ko e fakaʻosi ia, kei siʻi naʻa muimui atu ʻeku tangataʻeiki, naʻe langa hono tokoua ki Tonga. Naʻe fanongo ʻene pehē ange ʻe he tokotaha ko eni, te u foki ki ʻAmelika, ʻoku ou lī mai e sēniti ke taki mai ʻuhila mei hala ki homou ʻapi. Ne tangi he tamai ko eni, kapau ʻe ʻi ai ha sēniti te ke lī mai, te u totongi ʻaki hoku fāmili ke nau ʻalu ki he temipale ki Nuʻusila ʻo silaʻi e fāmili ki he taʻengata. ʻE kāinga, ko e fāmili ki he taʻengata. Heʻikai ke tau sio ki he fakaʻofoʻofa ʻetau fānau pea ngata ʻetau ʻamanaki lelei he moʻui ko eni, ʻikai. Kapau ʻoku tau matamatalelei ʻi he fakaʻofoʻofa ʻetau fānau mo e fanga mokopuna, ko e fāmili ki he taʻengata. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu mo e loto houngaʻia moʻoni, tuʻa ʻofa atu. Mālō ʻEtu, fakaʻosi ko e lea fakalāngilangi maʻa kitautolu. ʻI he taimi ko eni, naʻe ngalo ke fakaʻamu ʻa Bishop ke ne tāpuakiʻi e veve ʻetau meʻakai. Te u kole ki he lahi au. Nolo, kātaki mai ʻo tāpuakiʻi ʻetau meʻatokoni. Pea ko e ʻosi pē ko ia te u tuku ange e faingamālie kia Salesi, ʻoku ne tokangaʻi ʻetau keita ʻi he ʻaho ni, ke ne fakahinohino atu e anga ʻetau maʻu meʻatokoni, pea tau toki hoko atu ai. ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai Fakahēvani, mau fakafetaʻi mo fakamālō ko e efiafi kuo fakakoloa ko eni. Fakatātaaʻi mai kimautolu ki he feituʻu makehe ni, ko e kāinga, ko e ngaahi maheni, ko e fāmili, ko e ʻuhinga pē ko e tamai ko eni, ko e kui, ko e tokoua, ko Lakei Nafitali Neiufi. Hoko hono makamaile taʻu 85, Pea ʻoku mau ʻi heni ai he efiafi ni ko ha polokalama kuo teuteu ʻe he fanga mokopuna mo ʻona. Makatuʻunga ia ʻe Tamai ʻemau fakahā ʻemau loto houngaʻia mo e fakamālō ko e vaʻihala fononga naʻa ne fononga mai ai ʻo ne aʻusia ʻo e taʻu mahuʻinga ko eni. Mau kole fakamātoato ʻe Tamai ke mau hokohoko atu e Laumālie, ke mau ongoʻi hoʻo ʻofa mo hoʻo Laumālie, ke mau nofo ai pē he melino mo e feʻofoʻofani. Mau hanga hake ko e meʻatokoni kuo teuteu ʻi he kalapu ni kae ʻumaʻā e fāmili, ʻo ʻamanaki ke mau maʻu he efiafi ko eni. Mau kole ke tāpuekina ange muʻa e meʻatokoni, ka mau ka toʻo homau ʻinasi ke hoko ia ko e fakamālohi ki homau ngaahi sino, ko e ngaahi fatongia kotoa pē ʻoku mau fua. Tāpuekina muʻa kinautolu naʻa nau ala nima tokoni ki he meʻatokoni ʻo e efiafi ko eni, ʻo ʻoua naʻa hoko ko ha fakamasiva ia, ko ha tāpuaki ki honau ngaahi fāmili, pea ʻoku mau fai ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Mālō. Kole fakamolemole atu ke faingamālie ko eni ke fakahoko atu ʻa e anga e maʻu ʻetau meʻatokoni. Fakamolemole tēpile muʻa mou ʻilo kimoutolu pea kae ʻatā e tēpile. Ko ʻetau pāfē ʻe peheni, ko e kole pē eni kiate kimoutolu. Tuku e houʻeiki fafine kotoa pē ke nau laki ō ki he tēpile ʻo serve ʻenau meʻakai. Ko e kau keita eni ʻa Tuai Liutai ʻoku nau hanga teuteu e meʻakai. Pea ko e meʻakai ʻoku lahi faufaua, ʻoua te mou hohaʻa ki he meʻakai. Fiemaʻu e houʻeiki fafine, ka ʻoku ʻi ai haʻo fānau, ʻoua ʻe tuku hoʻo fānau ke nau haʻu ʻo ala ki he meʻakai, fakamolemole. Haʻu pē faʻē, the mother come and serve their children and bring their food. The women go first to the table and serve themselves, and the gentlemen will be follow after them. The women, please, can you make your way to the table, the buffet? Take your plates with you and, oh, the plate is on the table. You just go there and serve. Ko e meʻakai ko ē he tafaʻaki toʻohema, ko e meʻakai ia naʻe teuteu he fale ko eni. Ko e tafaʻaki toʻomataʻu, ko e meʻakai ia naʻe teuteu he kau keita ko ē ʻa Tuai. ʻOku ʻi ai ʻetau meʻakai Tonga kotoa pē te mou fie ʻilo ai, fanga tokoua mo e fanga tuofāfine. ʻAtā ʻetau tēpile ke mou meʻa atu ke ʻomai hoʻomou meʻatokoni. Mālō ʻaupito. Mālō Tala. Kole atu pē kia moutolu ke mou meʻa maʻu mai hoʻomou meʻatokoni. Pea te u kole atu pē ki he DJ ke tātā mai pē ha ngaahi fasi. Ka ʻosi ko ia, pea pē ʻi ai ha ngaahi polokalama ʻoku fie fakahū mai, fakapā mai pē, kae tau hoko atu pē ki ai. nofo ʻo tau fakamoʻui ʻo ʻalu ki he māʻulalo taha. Tau loto pē naʻa ne kole. Fiemaʻu pē ke fesi hotau ngaahi loto kotoa ē. Taki ha taha ke ʻofa kia Manu. ʻOfa kia Manu. Kole pē kia kinautolu ko eni ʻoku nau teuteu ke fakahoko e keke ko ē ʻa Lātei ki Fanga Niisi pea mou kātaki fakavavevave mai pē ke tau tuʻutuʻu pē ki heʻetau taimi. Ko ʻetau taimi ʻoku mau ʻi heni. Mo kinautolu ko eni ʻoku ʻi ai ʻenau ngaahi polokalama, kātaki ʻo teuteu mai hoʻomou ngaahi polokalama. Ko e vave taha pē ka tau mātuku. Ko e tuku ange fakamālō ko eni kia nautolu ko eni naʻe lava ke nau teuteu ke nia, nia leka, ke nau fakahoko ʻa e keke ʻa e Tokoni Palesiteni. Lakei's grandkids, great grandkids around here now, eh? Quick, quick, come on, kids. Okay. Everyone ready? One, two, three. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Grandpa. Happy birthday to you. Hooray! Hooray! Happy long life. ʻIo, kātaki, ko e taimi eni Paita mo Lakei, ē, mālō. Hū ʻiate Fahu, pea toki ki houʻeiki. Smile, three, two, one. All of our gay friends here. e Frankie, fakaʻamu mai pē taimi, tau tuku ki he taimi. Ka ke mo kakato mai ko e ʻosi e tamaita. ʻIo. Kakato mai ko Frankie. Bring up, going back to this, yes. Taimi ni tau tuku ange ki he ngaahi faʻē ke nau fakahoko atu e ouau e keke. Pea ʻosi ko ia te tau toki hoko atu ki heʻetau ʻaitemi. Fakafetaʻi kia Sihova, he ʻoku lelei, pea ʻoku tolonga ʻo taʻengata. Tuku pē muʻa ke u fakamalumalu atu ʻi he tala fakatapu, pea mo e lotu, ʻe fai ai ko hono tāpuekina ʻa e tangata ʻoku tau ʻi heni ai ʻi he efiafi ni hono birthday. Kae ʻatā pē muʻa ke fai homau fatongia ki he tamai. Fakamolemole pē muʻa. Kae tuku pē muʻa ke fai ʻa e kiʻi fatongia ko eni kia Lakei. ʻI he efiafi ko eni. Ko e keke ʻuluaki ʻoku foaki ia ʻa e mai fau ʻo Lakei, ko Sita. Toʻo ʻaki ʻa e keke ko eni ʻaki ʻa e pihu fatu fā. Ko e tau tuʻunga ʻo Lakei Neiufi, ko e 30, ko e 30, ʻapiʻapi ia ʻa e fatu fā, pea mo hono kato meʻa teuteu, pea mo hono meʻa papālangi. Foaki atu ia ki he mai fahu ʻo e pō ni, Sita. Ko e keke ʻa ua, ko e keke ia ʻa e pīsope ʻo Lakei. Hiki ʻaki Makani. Ko hono hingoa ko Makaneti Moli. ʻA ia ʻoku hiki ʻaki ʻa e keke ʻa e pīsope, ʻa e fatu ua. Ko e koloa ʻo e pīsope, ko e Falauango Kumi Hinehina, ʻaofi ʻaki ʻa e Toka Uanoa, pea mo hono kato papa, mo hono kato teuteu, pea mo hono meʻa papālangi. ʻOatu atu ia, pea mei he pīsope ʻa Lakei. Fakamālō ʻi hoʻo fakahūfia ʻa e tamai ko eni. ʻO ne aʻusia ai ʻa e taʻu 85, ka mau fakafetaʻi ai, ka mau fakamālō kiate koe, pīsope, ʻi he lotu kuo ke fai pea maʻa e tangataʻeiki ko eni. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ʻe maʻu, ka ko e ʻoatu ʻaki pē ʻemau ʻofa kiate koe, ke ʻoua muʻa naʻa ngata heni hoʻo hūfia ʻo kolotua e tamai ko eni, ka ke hūfia pē ʻa Lakei, ke u tei heni pē mo ia ʻi hono taʻu 100. ʻOfa lahi atu. Ko e koloa fika tolu, ko e keke fika tolu, ko e keke ia ʻa e houʻeiki ʻo Lakei, ko e 3000. Hiki ʻaki ʻene keke ʻa e Fatuua Malele, pea mo hono fala, ko e Uango Kumi, ʻaofi ʻaki ʻa e Toka Uanoa, mo hono kato teuteu, mo e meʻa papālangi. Tuku pē muʻa kau kiʻi fai ha kiʻi lea nounou ʻi he pō ko eni, ko e ʻuhinga naʻe ʻekea ʻa e taha, ʻa e tokotaha kuo ne fai ʻa e ui ʻo e keke ʻo Lakei ʻi he pō ko eni. Ko Lakei, naʻe ʻi ai e ongo siana ʻe toko ua, ko Taani, pea mo Fīnau Huʻia. Ko Taani, ʻoku haʻana ʻa Neiufi, Neiufi ʻa Lakei, ko Fīnau Huʻia, ʻoku haʻana ʻa Luʻisa, ka Luʻisa Toetuʻu, ko ʻene tama Toetuʻu, pea ko e ʻofefine eni ʻo Toetuʻu, ʻoku tuʻu atu ʻo fai ʻa e fatongia ko eni. Ka ko Lakei, ko hono hoa ʻofaʻanga, ko e tehina ia ʻeku faʻē. ʻOku ou ʻiloʻi pē, ʻe ʻi ai e faʻahinga ʻoku nau pehē, ko ʻeku fai fatongia, ko e ʻuhinga ko e lahi ʻeku faʻē, kae siʻi ʻa e faʻē, ʻa e ʻofaʻanga ʻo Lakei ʻa Pisila Neiufi. Ka ko ʻeku fai fatongia ʻi he pō ko eni, ko e ʻuhinga ko e tafaʻaki ʻeku tamai. Ka ko e ʻatunga ia e fānau, kuo pau pē ke mau tuʻu, ʻo fai homau fatongia ki he tamai ko ē. Lakei, ko e talamonū atu kiate koe, ke ʻo aʻusia ʻo taʻu 80 mai. Mau lele mai pē ke mau kaungā kau fakataha pea mo hoʻo fānau ʻi he fakafiefia ʻa hoʻo birthday. Ka ko e mau ʻofa lahi atu he toenga ʻo e fāmili ʻi Hauaiʻi kiate koe Lakei. Hangē ko e talanoa pea mo e lea naʻe fai ʻe heʻene foha ko eni pea mei Tonga, ko Lakei pea mo Manu, ko e ongo tauteina ʻe feʻofoʻofani. Naʻa mau tupu hake pē ʻi Vaotuʻu, naʻa mau sio e ʻofa ʻa e ongo tautehina ko eni, ʻa e ki he taʻokete, he lahi pē e tamai ʻe anga ʻenau tupu. He naʻe ʻulutefua pē mau e tamai, ka ʻoku ou sio ki he ʻofa ʻa e ongo tangata ko eni ki he tangataʻeiki. Lakei, fakatauange pē ke toe taumalingi mai ʻa e kelesi ʻa e ʻEiki kiate koe ʻi ha toe taʻu ka hoko mai. Ko e mau ʻofa lahi atu kiate koe Lakei. Tuʻa ʻofa atu. Mālō. So unu waan take it personal. Unu a talk bout done. Yuh think mi come fi done? All mi haffi do is send fi di new gun. Anything test dead. Mi just fly off dozen head. Lord have mercy. Knock a dill, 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 seh a bwoy get kill. Knock a dill, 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 yuh better sign him fill. Knock a dill, dill, dill. Ka ko hono vela mai polokalama kātaki teuteu mai. Ko e vave taha, tau tuku pē tau taimi. Ko e ngāue naʻa tau poulia heni. Ko e kole atu ke, ka ko e tafi malaʻe ia ke tau tuku ki he fahu, ke ne teuteu mai, pea ko ʻene ʻosi pē ko ia tau hokohoko mai, mei he ngaahi polokalama ʻoku teu mai. Kole pē ke DJ ne taʻemafu e fasi, tau teuteu ai pē ki he polokalama ʻuluaki. She got you. eni te tau tuku ia ki he polokalama ʻuluaki kia Sita, ko ia ʻoku ne fakalea homou talunga kātaki. Meʻa kuo ʻoange. Pea hokohoko mai mo e ngaahi polokalama hoko. ʻE fiemaʻu pē ke tau tuku pē ʻetau taimi. Teuteu mai ko e maau ke tau hokohoko mai pē ʻetau ngaahi polokalama. Kole ke u hūfanga he fakatapu kuo lava atu mei muʻa ni, kae ʻatā mo e kiʻi finemotuʻa tuʻa ni ke u fakahoko atu e kiʻi fatongia. ʻUluaki tuku ha fakafetaʻi mo fakamālō ki he Tuʻi ʻo e Langi, he taulamaha kuo tau aʻusia mai ʻaho mahuʻinga ni. Ko e langilangi ʻo e ʻaho ni, ʻoku ʻoʻona pē ia. ʻUluaki fakahoko atu hoku hingoa, ko hoku hingoa ko ʻAkosita Limoni Fale. ʻOku ou maʻu hoa kia Peso Pale ʻo Kolofoʻou. Ko ʻeku kui ko Kaloni Tuha ʻo Vaotuʻu, ko e ʻeiki maama ia ʻo Lakei Neiufi, ʻoku tau fakatahataha mai ai he ʻaho ni. Lakei, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha meʻa mahuʻinga he ʻaho ni, ka ko e ʻaho fakahisitōlia eni, ko e makamaile fakaʻilongaʻi ho taʻu 85, ʻoku ke fakatahatahaʻi ai kitautolu he ʻaho mahuʻinga ni. Lakei, ʻoku ou lele mai mo Latai ʻOfa Pale ke fai ha kiʻi fakafiefia kiate koe he ʻaho ko eni. ʻOku ʻi ai ha ʻofa makehe ʻoku talapopoaki mai ʻeku ongo faʻē mei ʻAmelika, mei ʻIkale, Lolohea Fonua, kae pehē kia ʻEmelia Femui. ʻOku na tala mai hona ʻofa makehe mo e talamonū kiate koe he ʻaho mahuʻinga ni. Lakei, ka ʻamanaki ke fakahoko e fakameʻite ʻa Latai, ko e tokotaha ʻoku ne taki mai e taʻahine tālunga, ko Honeti, ko ʻetau hingoa pē ia ki heʻene kui, kae pehē foki kia Latai, ko ʻetau hingoa pē ki heʻene kui. Ko e tuʻunga e kiʻi tālunga he efiafi ko eni ʻoku foaki atu pē kiate koe ʻAna Malia, pea kae pehē foki kia Katinia Mālosi, tauhi ʻo Lakei, maʻu ha moʻui lelei ʻoku tau fakatahataha mai ai he ʻaho ni. Ko e tekiteki ʻoku foaki atu pē kia koe Lakei, ko e kiʻi tola pē 2000 ke fai ʻaki ha fakatalanoa lālaunoa ha ʻaho. Ko ia pē, tuʻa ʻofa atu, mālō. Polokalama hoko, fakavavevave pē, tau tuʻutuʻuni pē ki he taimi. Polokalama hoko ko eni, miniti pē taha. Taha pē fasi, tāmateʻi. Fakaʻofa. Ko e kiʻi polokalama ko eni, ko e tālunga eni. ʻEke Lakei pe ko hai ʻe fai ʻene tālunga. Talamai ʻe Lakei fai pē Makelesi. Ko Makelesi ko e kiʻi taʻahine ʻaʻaku pea ʻoku ou nofo foki mo Lakei. ʻA ia ko e neesi ʻa Lakei. ʻOku ou ʻalu au ʻo ngāue 24/7. Ka ko ia siʻi nofo fakafonu e foʻi ʻakau ʻa Lakei mo tokangaʻi ʻa e meʻakai ʻa Lakei. Pea ko e talu ʻene tupu mo hono spoil pē Lakei. Ko e puʻi ko ē kia Suli ke ʻalu, talamai heʻikai ke u ʻalu au ki Makelesi, ko ia ʻoku ʻave ki ai Lakei paʻanga. Ko e fakamālō neongo e meʻa ki he kiʻi taʻahine ko eni, ko e taimi lahi ʻoku ou out from the house, ʻoku ne tokangaʻi lelei e tangataʻeiki he taimi kotoa pē. ʻOku ou tui ko e polokalama ko eni ʻoku lahi e ngaahi meʻa ko ē ʻe fai, ko e kole pē kia Sita, kātaki Sita, ko e siʻi fahu ʻo Lakei. Sio pē atu ko e fai mataʻu ki lahilahi. Sita kātaki ʻo huʻi e, ʻo te, ʻa ia, Lakei, just leave it like that. Mālō. Kole kia Sita ke huʻi e, Makelesi, lue mai pē ki hē kia Sita. Ko e fāmili ʻeiki eni ʻo Makelesi ka ʻoku ou tulou atu he fai fatongia e tokotaha ko eni. Huʻi ʻe Sita e tafaʻaki mataʻu. Yeah, that side. No, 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 the other side. Pea ke kiʻi punou ai pē kia 3000. Talamai ʻanalahi, ʻikai ke ke fie talamai ke ʻai ke siʻi lahilahi sēniti ʻa 3000. Ko e tangi, ko e meʻa pē eni ʻoku maʻu ʻe Manase, ʻoku mātuʻaki ko e vaʻe ko ē te lava lue. Kole pē ke maʻu ha kiʻi ʻuta 3000. Pea ko e fakaʻosi leva. Ko e kiʻi koloa ʻi loto, ko e koloa e fanga faʻē huki ʻa Lakei. Ko e fanga faʻē huki ʻa Lakei mei Matahau, pea ʻoku nau ʻilo pē nautolu, ʻoku mau fika ʻuluaki ʻalu ki Matahau. Ko e ʻulu tō, tō honau matapale, ko e ʻasi atu e tama. Ko ʻAnahono ko hono ʻuta, hanga mai ko homau ʻuta, ko e toli e faina mo e hā pē ngoue lelei honau ʻapi ʻoku paasi mai ki ai. Ko e ʻofa lahi atu. Houngaʻia hoʻomou hela mai mei Poani, ko e siʻi faʻē huki ia pē. Fakamālō atu, mālō e ʻofa ki faʻitoka. Ui ko ia pē kiʻi fatongia kuo fakahoko, ko hoka leva ke tālunga Makelesi. Mālō, mālō. ʻOku ʻi ai e polokalama hoko, kātaki. Fakapā mai, te u tuku ange kia Mele. Sai. Kimuʻa ko ena ʻoku ʻai ʻemau tālunga, Lake, happy birthday atu kia koe. Lake, ʻoku ou manatuʻi lelei pē ʻeku kei ngāue faifekau naʻa ku ngāue ʻi Vaatuʻu. Pea naʻa ku ʻapo Lake mo Pisila. Ko e tangata ʻofa eni he kau faifekau. ʻOku ou manatuʻi maʻu pē ʻemau ō he Tokonaki ki he ʻapi ʻo Manu Neiufi ke maʻu haʻamau kiki. Lake, ko e tālunga ko eni ʻoku fai, ko e tālunga ia ʻa e fānau mo e fanga mokopuna ʻo Samisoni Manu Neiufi mo Tupouseini Neiufi. Siʻi lava mai ʻa Kisina mei Hauaiʻi, kae ʻumaʻā Fineasi, pea pehē kia Halaʻunga, pea pehē kia Vika Maʻu. ʻOku ou kole ange ko hoku tehina ke haʻu ā ke ma foki ā ki ʻUmutangata. Ka ko e vahe hake pē toe tuku ia. Pea ko hono kiʻi mokopuna eni ʻoku ne fai tālunga. Ko Manu Neiufi pea mo Lakei, ko e ongo tautehina feʻofoʻofani. Talu ʻeku ngāue faifekau ʻi Vaatuʻu, pea ko au foki ʻoku haʻu pē mei Hihifo, ʻoku mau feʻiloaki pē. Ko e ongo tangata feʻofoʻofani eni. Pea ko e tālunga ko eni, ko e tālunga ia ʻa e mokopuna ua ʻo Manu Neiufi, kae ʻumaʻā siʻene fānau kuo nau lava mai. Pea pehē kia Vika Maʻu Neiufi, ko e siʻi vahe hake ka ko e Lakei he ʻikai pē ke toe ʻosi. Ka ke lea mai ā ke haʻu ā ke ma foki ā ki ʻUmutangata. Ka neongo ia, ʻoku ʻi ai ha kiʻi tekiteki ʻa e tālunga, ka ʻoku ʻikai ke siʻi loto he fānau ʻa Manu Neiufi ke fakalea, ʻoku faʻo pē he sila, pea mo e tekiteki ʻo ʻAlia. Ko ʻenau meʻaʻofa kiate koe ko e siʻi tamai ʻoku kei moʻui. Tuʻa ʻofa atu, mālō. tama hoko. Kātaki ke ʻo, ʻio, vai. Ola. Te u kole pē ke u hūfanga atu ʻi he ngaahi tala fakaʻapaʻapa kuo ʻosi hono aofaki atu mei muʻa ni. Ka tā muʻa e faingamālie fakaʻofoʻofa ko eni pea moʻoku ke u fakahoko atu e kiʻi fatongia tuʻa ko eni. Kimuʻa ke fakahoko e kiʻi fatongia, ʻoku ou tui pē ʻoku ʻi ai e, ʻiate kimoutolu mou meaʻi au, pea ʻoku ʻi ai e taha ʻiate kimoutolu. Ko au foki ko e foʻi pele au ʻa Lākei. Naʻa ku takai fala mai foki ki he foha lahi ko eni ʻo Lākei. Kuo u lele mai mei Nukunuku, mei he Fihaki. ʻAho ni, ʻoku ou kei Neiufi pē. Pea neongo pē ʻoku ʻikai ke nau toe fiemaʻu ke u haʻu, meʻapango foki ʻoku ʻi ai ʻa e fānau, kuo pau pē ke fai hoto fatongia. Naʻe ʻi ai foki ʻa ʻema kiʻi fānau, ʻa ia ko e toko tolu, pea mo Neiufi. ʻA ia ko e lahi taha ko Maikolo Nafitalai Neiufi. Maikolo, hiki ho nima ke sio atu e vaʻe. Pea ko e fika ua ko Polonui Neiufi, Polonui. Pea ko e kiʻi sisi taha ko ʻIlaisane Pisila Junior Neiufi. Lākei, ʻoku mau lele mai ʻi he ʻaho ni ko e fai fatongia kiate koe ʻi hoʻo aʻusia ʻa e taʻu mahuʻinga ko ia, pe ko e makamaile ʻo e 88. Neongo pē kuo fai e fisituʻaʻaki, ka ʻi he taimi pē ʻoku mou fotu ange ai ha meʻa ʻoku hoko ʻi hoku fāmili, ʻoku ou ongoʻi ʻofa ʻiate kimoutolu. Ko e fānau ē ʻoku nau lele mai he ʻaho ni ke fai fatongia. Neongo pē ʻoku ʻikai ke ʻi heni ʻa Neiufi, ka ʻoku nau fiefia pē ke nau ō mai fai fatongia ke fiefia. Ko e kiʻi taʻahine tauʻolunga, ko e foʻi pele pē mo ia ʻa Lākei. Ko hoku foha lahi, ko ʻene kiʻi taʻahine, ʻuluaki kiʻi taʻahine pē eni pea ʻoku ui mai kiate au, ʻAna Viola Junior Neiufi. Pea ʻoku loto pē ʻa ʻAna Viola Pisila, kātaki. Huʻi mai muʻa e tekiteki ʻo ʻAna Viola, ko e kiʻi paʻanga pē 2000 Lākei, ke tuku, ke hoko ʻAtinia hono tauhi ʻaki koe. ʻIkai ke maʻu he fānau ha sēniti, pe ko ha koula, ka ʻoku mau haʻu pē mo loto ʻofa kiate koe ʻi hoʻo aʻusia ho taʻu 85, ʻofa lahi atu. Mālō. Mālō Ula. Ko e taimi ʻe taha tuku ki he polokalama hoko. Tuku kia Siua. Kole pē ke u fakatulou atu. Tuku mai muʻa ha kiʻi faingamālie maʻa e kiʻi kōmiti Vaotuʻu ʻAositelēlia. Pea kuo ʻofa mai siʻi kaumātuʻa ʻo e Funga Keleʻa Maka ʻi ʻAositelēlia kiate koe Lakei. Neongo pē ʻoku ʻikai ke nau lava mai, Palesiteni, kau mai tangataʻeiki ko ʻAlemeti, Haine Moala, ko siʻi kaumātuʻa ia ʻe he kōmiti ʻa Vaotuʻu ʻi ʻAositelēlia ni. ʻOku ʻi heni pē ʻa e tokoni palesiteni, Siosifa Fīnau, taʻahine sekelitali mo hono tokoni, tauhi paʻanga mo hono tokoni. Nau lava mai pē pea mo e niʻihi ʻa e kiʻi kau kōmiti ʻa Vaotuʻu, fakahaaʻi pē honau ʻofa kiate koe he fuʻu taʻu lahi fakalotu kuo ke paasi he 70 pea ke luelue he ngū. Pea ko e talanoa pē ia ʻa e folofola, ko e toʻe pē mo mamahi. Ko e ʻofa lahi atu kiate koe Lakei. Lava mai ni heni mo e faifekau ko Sinipata Afi. Pea mo e niʻihi pē ʻo kimautolu e kau Vaotuʻu kōmiti ʻAositelēlia. Ko e kiʻi tekiteki ʻo e tauʻolunga, feʻunga pē mo e kiʻi paʻanga pē 2000. Lakei, heiʻilo naʻa ʻaonga atu ki ha meʻi suka, haʻo ipu vai māfana. He ko e taʻu ko ena, ko e inuinu vai māfana pē. Pea ʻe ʻofa lahi atu kiate koe, pea mei he kōmiti ʻa Vaotuʻu ʻi ʻAositelēlia, fakatauange pē ke tau ulofuʻu mai ha ngaahi ʻaho pehē ni he kahaʻu. Ko e fakalāngilangi ʻo e kōmiti ʻa Vaotuʻu, ko e tama ko Toluafe, ko ena ʻoku meʻa he tafaʻaki. Ko e tangata fakalāngilangi ia, pea mo hono hoa ʻofaʻanga. Pea ko naua ʻoku na taki holo ʻi he kulupu ʻo e kau Vaotuʻu. ʻOfa atu ki he Vaotuʻu kotoa pē. Lava mai mei he ope, mou meʻa lelei mai pē, ke anga ʻemau fetangutuʻi he fonua ni. ʻOfa lahi atu, tā leva ha fasi, ka tau kou ʻi loto. pē, kae toe hoko atu ai pē ki he meʻa ko eni. Fakamolemole pē. Lakei, ko e ʻaho eni ia ʻoku mahuʻinga ʻaupito. Pea ʻoku moʻoni pē tala ʻa e Saame, ko e ʻaho eni kuo ngaohi ʻe Sihova, ke tau fiefia pea mo nekeneka ai. Loto fiemālie pē, Faifekau Senipata ʻAfu, pea mo hono hoa, pea mo e motuʻa ʻoku fakahohaʻa mo hono ʻofefine ko eni. Mau fai pē ha kiʻi tauʻolunga. Neongo pē lekitola ʻe taha, ʻe fakahaaʻi ʻaki pē ʻemau ʻofa. Manatu ke tau feohi, pea mo ʻetau lele mai mei he kolo tupuʻanga mei Funga Keleʻamaka. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate koe Lakei. Kae tā mai leva ha fasi, fai ha kiʻi tauʻolunga. Mālō. Fakatulou atu kae hū atu ʻemau kiʻi tauʻolunga fakatuʻupakē ko eni. Lakei Lahi, kuo hanga ʻe Lakei Siʻi ʻo fakaʻohovaleʻi au, ʻoku loto ke fai ha kiʻi fakameʻite kia koe he pō ni. Pea naʻe ʻikai ke fai ha fuʻu teuteu ke fakahoko e kiʻi tauʻolunga ʻa Lakei. Ko e fie fakalaulaunoa pē kia koe ho ʻaho he ʻaho ni. Pea ʻoku ou kole atu kia Lakei, ke ke lele ʻosi ki hē kia ʻAna ke toʻo e tekiteki, ke toki ʻalu pē mo Grandpa ʻo kai McDonald ʻaki. Lakei, ʻalu pē kia ʻAna ke ne hanga ʻo toʻo tekiteki. ʻAna, ko e kiʻi tekiteki ko ena ke ke lava ha foʻi lole. Ko e sai pē ko ʻAna pē ko Nia. Kātaki pē ke lahi e tekiteki ka ko e loto pē ʻa Lakei ke fai ha kiʻi fakameʻite ke, ko ʻema kiʻi foha lahi ko eni pea u fakahingoa pē kia Lakei Lahi. Ko ia pē, mālō. mālō Lakei. Lakei. Providence. Lakei. ʻIkai ke ʻi ai ha meʻa ʻe maʻu ʻi Tolapeta. Mau lele mai mo ia ke foaki atu maʻau ʻi he fuʻu taʻu mahuʻinga ʻoku ke aʻusia ʻi he efiafi ko ē. Tā mai ha fasi, kapau ʻoku ʻi ai ha fasi faka-Haʻamoa siva, ʻa tā mai. Ko ia pē, mālō. Providence. Mālō, Saini. Ko e mako te fakahoko atu ʻa e fanga niece, mou kātaki ʻo mou meʻa mai ki loto. Ko e maʻu pē ʻa e DJ, pea tā mai hono fasi. ʻOku ou loto pē ke u ʻoatu ha fakamālō, fakafetaʻi ki he Tamai Hēvani, ko e ʻuhinga ko e faingamālie ko eni kuo maʻu ke lava ke fakahoko ai e kiʻi fatongia ko eni. ʻOku ou fakaʻapaʻapa heni kia houʻeiki, kae pehē foki haʻa taki lotu, kae pehē foki ki he tamasiʻi birthday, kae pehē foki kia kimoutolu kotoa pē naʻa mou meʻa mai ʻi he efiafi ni. Kimuʻa pea fakahoko ʻemau kiʻi tauʻolunga, ʻoku ou loto pē ke fakahoko atu ʻa kimautolu, ʻoku ou tui pē mou meʻa mai pē ko e holoholoʻanga kimautolu ʻo Lakei. Ko e tuʻu ʻo mautolu pea mo e tamasiʻi birthday, ko e hiliangavaʻe mo e holoholoʻanga ʻo Lakei, ko e mo faʻē. Ka ʻoku fai pē ʻofa ki faʻitoka, ke lava ke mau lele mai ʻo fakahoko atu e kiʻi fatongia mo e kiʻi tauʻolunga masiva ko eni. Lakei, mau ʻofa lahi atu kiate koe, ko e mau faʻē, ko e haʻu mei he fānau ʻe toko 12 mei Matahau, ʻa ia kae pehē foki Kanokupolu. ʻOku toe pē toko taha ʻoku fakahingoa ki ai au, ka ʻoku siʻi lele atu ki ʻAileni ʻo sio ki he fanga mokopuna. Ka ʻoku mau fiefia ʻaupito ke mau lele mai ʻi he ʻaho ni ke fai homau fatongia kia Lakei, kae pehē foki ki he fānau mo e fanga mokopuna. Mou meʻa mai ki he ongo kelo ʻoku tuʻu ʻi loto, ko e kiʻi kelo pukupuku ko ē, ko e lahi ia ko Kongo Taʻokete, naʻe siʻi lele mai mei Nuʻusila. Pea ko e taʻahine ko ē taha, kelo ʻe taha, lele mai ia mei Melipoane. Ka ko au ʻoku ou Ko ia, ko ia, ko au ko Talavou Taha, mālō. Ko au ʻoku ou fōtua ʻi Senē. Ka ko e lakei, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa maʻu. Mautolu ko eni ko e masiva, ko e ongo uitou, ua e loto, na singikolo. Ko au pē ʻoku maʻu hoa. Ka ko e kole atu pē heni kia ʻAna, ke siʻi meʻa mai pē ʻo huʻi ʻemau kiʻi tekiteki masiva. Pea kole pē kia Nia, sai pē Nia ke tuʻumālie koe, ke ke meʻa atu Nia mo ʻAna mo takitaha huʻi ʻa e teuteu e ongo holoholoʻanga ʻo e tamasiʻi birthday. Pea ʻosi pē ko ia, pea kole pē kia ʻAna ke haʻu pē ʻo huʻi atu e kiʻi tekiteki. Mālō ʻaupito he meʻa kotoa pē mo hono siʻi fakalangilangiʻi kimautolu he ʻaho ni. Neongo ʻoku ʻikai ke mau deserve ke fakalangilangiʻi kimautolu, ē. Ko ia pē, ko e tā meʻa tā mai pē ko e faʻahinga fasi pē. Ko e ongo tamai, ko e ongo taʻokete ko eni naʻa na show ʻi ʻOholei. Ko au pē naʻe ʻikai ke u show, ko au ʻoku ou hula au ia ka ko e ʻaho ni tuku pē ke na fai ʻemau tauʻolunga he ʻaho ni, mālō ʻaupito. Ke kiʻi mataʻā tama Nia ke huʻi. Tā ko Nia ke haʻu pē ke siʻisiʻi, ē? Mālō, mālō. Fakatapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu kia Toluafi mo houʻeiki. ʻOatu e fakatapu kia Lakei. Tupunga ʻi heʻetau fakatahataha mai ʻi he efiafi ko eni. Ka tuku muʻa ke u hūfanga atu he ngaahi fakatapu kotoa pē kuo ʻosi hono aofaki mei muʻa. Kae ʻatā mo au ke fakakakato atu hoku kiʻi fatongia. Lakei, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe maʻu maʻa e kiʻi fānau mo Feleti. Naʻa loto pē ʻa Feletileka ke haʻu fau kita ʻi ʻolunga. Ko e kiʻi veve tuku ʻi muʻa, kātaki Nia mo ʻAna, toki ʻoatu ʻo fakakakato atu mo fanga kiʻi fatongia. Kātaki ʻa Kokole ʻa Takatinia. Nia lahi fakamolemole ka ke ʻeiki pē muʻa. Ka ke pea atu ʻo hui e pale ʻo Feletileka. Fakamolemole atu kapau ʻoku ʻi ai hato fatongia tōnounou. Kole ke u fanga he lotu, ko ia pē mālō. ʻAlu maumau atu e foʻi sēniti ko ia. Fānau ua naʻe ʻalu kania, ʻikai ke toe ai. Mālō, mālō tau ofi tautolu ki he ʻosi. Toe foʻi ʻaitemi ʻe taha. Ko e pau te aha ʻaitemi, pea fakapā mai. Fakamālō ko eni ke tuku ki he Toe foʻi ʻaitemi ʻe taha he fanga niʻihi. Ka ʻosi pē ko ia pea ka toki sio mai. Mālō. Mālō ʻoku tau aʻu mai fakaʻosi ʻetau polokalama. Kapau ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha taha ʻe faingamālie ke fakaʻosi, te tau tuku ange mai e folau mei Sōleki ki Sina Neiufi, ke ne fakahoko ʻa e lea fakamālō maʻa kitautolu, lea tuku. Pea ka hili ko ia, kapau ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha ngaahi polokalama ʻe fakahoko mai, mahalo kuo ʻosi pē lea tuku ʻa Kisina. ʻOku tau tuku ʻa e, pea te tau fakahoko ʻaki pē haʻatau lotu tuku. ʻOku kole ki he setuata mei Nuʻusila, Soni, ke ne fakaʻosi ʻetau polokalama heʻetau ʻosi e lea tuku ʻa Kisina. Ko e mālie ko eni tau tuku ange kia Kisina. Kātaki pē, tuku pē ke u, ʻoku ou loto pē ke u lea pē ʻo sio ki he tokotaha birthday ʻia Lakei. Kole pē ke hūfanga ʻi he ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo ʻosi hono fakahoko atu mei muʻa ni. Fakatapu pē ki he houʻeiki mo e matāpule, pehē ki he pīsope, fakatapu ki he fahu, pehē ki he tokotaha Lakei Neiufi, ʻoku tau heni ai he efiafi ni. Fakahoko atu pē au, ʻoku ou tui pē ʻoku ʻi ai pē faʻahinga ʻoku mou meaʻi au. Ko hoku hingoa ko Kisina Neiufi, ʻoku ou nofo pē mei feituʻu Salt Lake City, Utah. Lele mai pē, he ʻoku ou ongoʻi pē ʻoku ou houngaʻia ʻi he tamai ko eni ko Lakei, ko e tokotaha pē ia ʻi he fānau. Naʻe tā mai pē ʻa ʻAna ʻanenai, ʻi ha faingamālie, ke u fai pē ha kiʻi lea mo ha manatu kia Lakei. Lahi e ngaahi meʻa ia te u lava ʻo lea fekauʻaki mo e tamai ko eni. Ka te u fakanounou pē ʻeku lea, ha kiʻi meʻa nounou ʻi heʻeku manatu kia Lakei. Manatuʻi pē heʻemau kei iiki, ʻave maʻu pē mautolu ʻe Lakei ki ʻuta he ʻeka saliote ʻo fai e ngaahi tokonaki teuteu ki he Sāpate. ʻOku pehē pē Lakei, fakamālō ʻo akoʻi kimautolu ke mau faʻa ngāue. He tokotaha ni naʻa ne meʻa ki Sōleki, ko ʻene fie ʻaʻahi ki hono tuofefine kia Mele Fīnau. Ko Mele foki naʻe nofo pē ʻi he rehab center. Naʻe ʻikai ke ne toe lava ʻo ʻalu ki ha feituʻu. Pea haʻu pē Lakei ma nofo pē ʻi ʻapi. ʻAlu pē ʻo tuku ʻa Lakei ki he fale ko eni, ko ʻene ʻofa ia ki hono tuofefine. Nofo pē tokotaha ni ʻo efiafi. Kuo toki foki mai ki ʻapi ʻa Lakei. ʻOku ou ako mei ai ʻeku sio ki heʻene ʻofa ki hono fanga tuofāfine. Pea hangē ko ʻene lave ki ai ʻa Feleti mo ʻEtuate ʻanenai fekauʻaki mo ʻena nofo feʻofoʻofani pea mo ʻemau tangataʻeiki ʻa Samisoni Manu Neiufi. Naʻe talanoa mai pē ʻa Lakei ʻo kau ki he meʻa naʻe lea ki ai ʻa e ongo foha hono Lakei. Naʻa ne fakatumutumu pē ʻi he ʻofa ʻa Manu ʻiate ia ʻo ne foaki e ʻuta ʻa ia naʻa ne maʻu mei Matahau. Foaki ia maʻa Lakei, kae talitali pē ʻa Manu ke toki mālōlō ʻa Neiufi. Kae toki maʻu ia e ngaahi ʻuta ko ia. Naʻe pehē ʻe Lakei, mahalo naʻe tuku pē ʻe Manu ia ke papana ki ha tokotaha taʻeʻofa. He tokolahi ʻene fānau tangata. Ka koeʻuhi ko ʻene ʻofa ia ʻi hono tehina, naʻa ne loto pē ke na takitaha pē, ke na vahevahe pē. Pea ʻoku ou ongoʻi ʻe kāinga fāmili, ʻoku totonu mautolu fānau ke mau nofo feʻofoʻofani. Pea kapau leva ʻoku ʻi ai ha tuʻunga ʻi he anga nofo ʻa e fāmili ʻoku ʻikai ke fuʻu lelei, ke maʻu pē ke tau fakatonutonu. Ke maʻu pē ke tau nofo feʻofoʻofani ʻa e fāmili. ʻOku ou loto pē ke fakaʻosi ʻeku lea ʻe fāmili ʻi he fakamālō kiate kimoutolu. Koeʻuhi ko homou ngaahi ala nima kotoa pē ʻoku lava ai ʻa e polokalama ʻo e pō ni. Lakei, happy birthday. ʻOku ʻofa mai ʻa e konga hoʻo fānau mei ʻAmelika, ko Kāsinga, Telesia, pea Tuitui, Lamata, pea mo ʻAlisi mo e toenga e fāmili. Fakaʻamu pē ke ʻiloʻi ʻoku mau maʻu ʻofa lahi kiate koe. Fakaʻamu pē ke ʻiloʻi mo hounga kiate kimautolu e ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku ke fai kiate kimautolu ko e fānau. Fakatauange pē kāinga ka tuku e pō ni, tau foki atu. Ko e pē tāpuekina atu ʻe he ʻEiki. Pea fakafoki e ngaahi feituʻu tau haʻu mei ai ki ʻUa. Fakatauange ke hoko ʻo fakalelei mo tau lelei malanga ke tau. Mālō ʻaupito, Kisina. Tuku muʻa ke fakaʻosi atu e fanga kiʻi mokopuna ha kiʻi fakafiefia kia Lākei. Ko Lākei foki ʻoku fiemaʻu ia ke hulahula pea mo disco. ʻOku fuʻu mālō e tau fuʻu meʻa tau ko eni, ʻoku fiemaʻu ia ke tau disco he pō ni ko e ʻuhinga ke fiefia Lākei. ʻE hili ko ē e tālunga e fanga kiʻi mokopuna, ʻe ʻi ai e fasi ʻa Lākei ke haʻu ki loto ʻo hulahula. Pea te u kole ʻa Vika, ko hono hoa tau he hulahula, ke na hoa. Pea ko e ʻosi ko ia, ʻoku fiemaʻu ia kapau ke fie hulahula haʻu ki loto. Lau e natula Lākei ke fiefia. Pea ʻai e fasi ia ko ʻoku fuʻu mālōlō e tau polokalama ʻa tautolu, fiemaʻu ke tau disco mo tau hulahula. Fanga mokopuna, fai mo mou haʻu ki loto ki hē. Pea mou tuʻu hē kae tā hanau sino Haʻamoa. Ka mou lue mai leva kia Grandpa ke hui homou pale. Ready to dance, okay? tuku atu e taʻataʻa mai fasi. Ko e tuku ke fai haʻatau lotu tuku. Pea ka ʻosi pē ko ia pea tau toki tātā, ka tau feʻao ki ʻapi pea ʻalu. Ka kimuʻa pē pea tau fai haʻatau lotu tuku. ʻA pē na fakamālō loto hounga moʻoni maʻanautolu e fānau. Koeʻuhi ko kimoutolu kotoa pē naʻa mou lava mai he ʻaho ni ke fakaafe ki he birthday ʻo e tangataʻeiki. Mālō loto hounga moʻoni. Ka pē ke mou drive home safely. Manatuʻi ʻoku double demerit point ʻoku kamata ia he tonight. Naʻa maʻu ha taha kae lose your license. So be careful, drive safely, be safe. Fakamālō fakatātā kia moutolu mou lava mai. Hounga ʻaupito faingamālie naʻa lava ke mou moleka homou taimi ka mou haʻu. Pea ʻi he taimi ko eni te u tuku atu ki he, ʻo, leva ke ʻosi e kau faitā. Ki he kau folau, mālō ʻaupito ki he kau folau kotoa pē naʻa nau lava mai. Pea mo kimoutolu fakafotuitui mou lava mai mo homou ngaahi fāmili. Ka te u tuku e fakamālie ko eni kia Soni, ko e folau ʻaʻahi mai mei Nuʻusila, ke ne fakahoko atu ʻetau lotu tuku. Pea ka hoko atu te u tuku e fakamālie ki he DJ ke ne tātā pē ngaahi fasi. Pea ko e maʻu fakalelei pē ko e fiha naʻe fiemaʻu ke tau ʻalu ki ai. Ka hangē ko e lau, ka ko e vave taha pē ko e sai taha ia. Ka ʻi he pē ke Yeah. So, mahalo ko ia pē, pea manatuʻi pē e meʻa naʻe ʻoatu ʻoku long weekend, ʻoku tāpolo ʻa e fai mo e meʻa kotoa. So look after, drive safely, and thank you all. Tau tuku e fakamālie kia Soni. Soni? Tau fakafetaʻi ki he ʻEiki heʻene tauhi mai ʻetau moʻui ʻo tau aʻusia mai e fakaʻosinga e polokalama pō ko eni. Ka fai pē muʻa ʻetau lotu, pea tau toki hokohoko atu. Ke tau lotu. Fakafetaʻi kia Sihova hoku laumālie, mo ia kotoa pē ʻoku ʻiate au. Fakafetaʻi ki hono huafa māʻoniʻoni ē. Ko e maʻu ā pē ia fakataha e ʻOtua he efiafi ko eni, ko e fakafetaʻi. Ko e ʻuhinga he aʻusia ʻe Lakei ʻa hono ʻaho he ʻaho ko eni. Pea ko e lea fakataha pē homau loto pea mo homau loungutu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Kau mai ʻa koe mo kimautolu e toenga fāmili pea ki he fānau. Mo e ngaahi polokalama fakaʻofoʻofa naʻa mau fakahoko ʻe Tamai. Naʻe ʻikai ke ʻamautolu ia ka ko hoʻo kau mo kimautolu. ʻAho ko eni ʻOtua ki he naʻe tofa mo hala ʻa e ʻAfiona, pea kuo mau aʻusia e ʻaho ko eni, pea kuo mau ʻilo leva ai e lelei ʻa e ʻAfiona. Kole atu kiate koe ʻOtua ke ke toe ʻomai ha ngaahi ʻaho mo e ngaahi taʻu kia Lakei ke mau feʻao mo ia. Pea ko e meʻa kotoa pē ʻoku mau tuku atu ki ho ʻaofinima. Kau fakataha mai mo kimautolu he pō ko eni, ka mau maʻu e mālōlō e sino, fakafoʻou ai homau ʻatamai, pea pehē ki homau laumālie. Ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku fokotuʻutuʻu mei he kahaʻu ki heʻemau moʻui, meʻa tatau pē ʻa e ʻAfiona, ko e meʻa pē ʻoku mau kole ke tokoni mai kimautolu. Tuku mai ʻa ʻemau tāpuaki fakafoʻituitui he pō ko eni, fakataha mo e tokotaha ʻoʻona e fakafiefia. ʻI he huafa pē ʻo ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. So no one take it personal. Unu a talk bout done, you think mi come fi done? All mi have to do is send fi the new gun. Anything test dead. Just fly off dozen head. Lord have mercy. Kill them. Knock a ding, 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 so the boy get killed. Knock a ding, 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 you better sign him up. Knock a ding, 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 the boy get killed. Knock a ding, ding, knock a ding, ding, ding. Thank you. see the